bezulu ibingelele wonke umphakathi okhona osisibaba udadewethu Thoma iphinde ngibingelele osehlalweni nethimba lakhe bangeze lakhe ngiyazithoba kakhulu ngiyabingelela engikuzelela ukuzogijima nje ngeqina lami igama lami ngusifusisa kwaMkhize Sibongo insizwa nentombi zibiza bahumbe ukukho umzamo wasibona bayifaka amazamo la isandleko hayi insizwa ziphele nje ukuthi wena isikhathi manje ngizele lana-ke ngizothanda nje ukuthi ngiphinde ngixwayise bafowethu asibathandeni uNkulunkulu wasilethela labantu wathi abasiphathe kahle nathi asibathandeni bafowethu sibanikeze uthando nokugcina ngoba ngane kwabo ngeke sibeklini usibona sibathe sinjena nje ibona asibanikele uthando baphinde sifundise nengane zethu ukuthi zikhule zifane nabo zinakekele abantu bazo bese nabo bayezibe abathanda iloko nje kuphela abantu bokuthandwa naba okunye kobuye kubona asibathandeni sibanikele uthando mawubamnika uthando ukubona nje uyadideka agcine esekhipha ngisho imali akuphi imali yakho kade umnika yona ngayizona avuka kubheka kusasa athi yini yakuphi ile nto ukuthi umthandile ngiyabonga bafowethu uNkulunkulu asigcinele bonke abasedlini angishaye ngokugcina nami ngidedele ufakazi waza wona mfana ulele usulele